Yung dance ka, dance, dance. Dance kayo, dali. Naka-record yan eh. Dance, dance, dali, dance. Ay na, sing na. Oh, pwet, yung pwet, yung pwet. Naka-record to, naka-record. Oh, dali, dance, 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 dali, dance, dance, dance. Kaya niya pag binibideo ha. Binibidyo yan. Dance ka muna. Halika dito, bilis. Yung pet, dali. Ganun, Erika, ganun. Hindi mo siya video. Halika, ganun na. Ay, ganun na dali. Kin, dali na dance na, Kin. Sige, bilis. Oh, isa pa hindi. One, two. Kin, dance na, Kin. Lady Gaga din. Gaga. Kin siya. Oh, tapos sige, ano. Dali, dance na, kinukunan ka ng video, oh. Pose, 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 pose. Wala, sige. Wala pa nakakili sa Ay, kanya. ganun. Ay! Oh, split, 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 split. Oh, wala! Wow. Ay, pinagmanahan. Pati, kita nila kay split to. Tignan mo. Split, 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 split. Erika, sabay naman si Tita Ken. Oh, galing mo. Diretso. Ang galing niya. Sabay, sabay, sabay. Split by split. Split pa. Record. Split. So, nasabay lang yun. I love you. Oo, nakapuso. Split, isa pa split. Isa pa ka split. Erika, isa ka split. Nakatalikod eh. Bilis, pakatugtog-ulin natin. Harap dito, harap. Hello mo, hi. Hindi, Erika, isa na. Hello, hi. Erika, hi. This goes out to all my kids. Ay, Nini, ano yun? Yung mga nagsasalita? Ayun sila, oh. Aday, punta ka rin doon, dali. Papa. Wow, hi. Sabi mo, hi. Hi. Hello. May narinig nga rin nagsasalita. Saan dyan yun? Saan? Napagod kasi siya. Pagod kasi tita sa mga tita Ken, dance tayo. Sabi mo si tita Ken, dance tayo. Dali. Ayaw na. Sabi mo kay tita Ken, dance tayo. Wala ko yan eh.